مصطفى مصطفى متبعون للصفا. وَمَا أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ إِلَّا وَلَهَا كِتَابٌ مَعْلُومٌ. Tidak ada pada negeri yang kami binasakan melainkan sudah dicatat bila nak berlaku. وَمَا تَسْبِقُ مِنْ أُمَّةٍ أَجَلَهَا. Setiap umat tak ada yang mendahului waktu yang sudah ditentukan. La diawalkan wala diakhirkan. Untuk diturunkan azab, apapun yang mereka lakukan daripada kezaliman, daripada maksiat, daripada apapun juga. Selagi belum tiba waktu untuk dibinasakan oleh Allah, maka belum binasa juga dan dibiarkan untuk melakukan kezaliman dan juga kesesatan yang ingin mereka lakukan. Kita kalau tengok dalam sejarah, itu siapa namanya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Firaun dalam pentadbirannya yang membunuh laki-laki, membunuh anak-anak, memperhamba kepada perempuan untuk dijadikan sebagai hamba seks dan juga untuk pembantu di rumah-rumahnya orang-orang kerajaannya Firaun, ya kan? 1 tahun itu dibiarkan kelahiran yang ada pada Bani Israel dibiarkan hidup. Tahun kemudian jika ada kelahiran dibunuh semua. Tahun berikutnya dibiarkan. Tujuannya kalau semua dibunuh, siapa yang nak kerja di istananya Firaun dan juga konco-konconya? Maka generasi yang lahir pun sudah dipersiapkan untuk menjadi hamba kepada Firaun. 90 tahun Firaun berkuasa dengan cara kezaliman seperti itu. Apa kurang kejamnya Firaun daripada hal kemanusiaan? Tapi dibiarkan 90 tahun oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Walaupun di dalam Al-Qur'anul Karim Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya Nabi Musa berdoa, wa qala Musa, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Rabbana liyudillu an sabilik. Rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adzabal alim. Musa berkata alaihissalam, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah memberi Firaun ini dan konco-konconya, engkau beri kepada mereka perhiasan, engkau beri kepada mereka harta, engkau beri kepada mereka kenikmatan di dunia. Semua kenikmatan yang kau beri kepada Firaun ini dan konco-konconya adalah untuk menyesatkan daripada jalan menuju kepada engkau, mengelirukan dan memesongkan. Ya Allah, hancurkan, binasakan harta-harta mereka. Keraskan hati mereka daripada beriman sehingga mereka tidak beriman, dan kalau mereka tidak beriman mereka layak untuk diturunkan azab. Ini doa Nabi Musa. Bila berlaku turunnya azab? Katanya setelah 40 tahun. Doanya sudah awal. Kita kunut nazilah sudah, ya kan? Doa salat hajat pun sudah, ya kan? Jangan terburu-buru. Allah itu ada sistemnya. Kuasa Tuhan itu bukan diukur dengan keinginan kita. Kita ini hamba makhluk, bukan mengatur Tuhan. Dia ada sistem, dia ada cara. Dah ditunjuk kepada kita umat-umat yang terdahulu caranya bagaimana. Yang berkuasa lebih daripada Firaun pun juga. Siapa itu? Bukhtanasar. Tahu Bukhtanasar? Bukhtanasar ini satu raja yang kejam kepada Bani Israel dulu. 700 tahun dia berkuasa. 400 tahun. 400 tahun berkuasa. Zalim. Tidak dibinasakan 400 tahun oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Allah dah ada sistem. Bila tiba waktunya akan hancur. Jadi kita ini makhluk lebih menyikapi kepada Allah dengan keimanan bahwa Allah punya cara untuk menghukum hambanya. Tapi bukan Allah mengikuti kehendak kita untuk kita mahu menghukum siapa yang kita mahu. Hari ini kita nak hukum Zionis,
Esok kita nak hukum entah siapa. Romawi itu berkuasa berapa lama empire Rome yang berkuasa, yang menindas, yang membunuh. Ya kan? Pastinya lebih daripada yang baru lahir negaranya itu 1948 belum sampai 100 tahun pun. Ada sistem, ada cara Allah Subhanahu wa taala untuk menghukum. Nah, hada berkenaan dengan kekejaman pemerintahan yang terdahulu akhirnya dihancurkan juga bila tiba waktunya. Di dalam athar dinyatakan begini. Sesungguhnya Bani Israel ini dahulunya dia melampaui batas, membunuh para nabi. Ketika mereka melakukan demikian, dihantarkan raja namanya Bukhtanasar untuk menghukum mereka. Jadi orang zalim, Allah hukum dengan dihantarkan orang yang lebih zalim. Ada kalanya orang zalim itu dihantar menjadi orang zalim untuk menghukum orang zalim. Supaya orang itu tidak hanya melihat ini penguasa yang zalim. Mungkin sebab awak zalim. Jangan hanya melempar kezaliman kepada orang lain. Mungkin sebab awak zalim dihantarkan orang zalim juga untuk menghukum kepada enta. Ya kan? Itu kan ketentuan yang juga berlaku kepada umat yang terdahulu. Orang zalim akan dihukum oleh Allah dengan orang yang lebih zalim. Bani Israel ketika melakukan pembunuhan kepada para anbiya dihantarkan oleh Allah raja Persia yang bernama Bukhtanasar. Kerajaannya Bukhtanasar ini adalah 700 tahun. Yang 400 tahun tadi itu Ibnu Katsir istamarra tajabbara wa da'a rububiyah. Namrud itu 400 tahun berkuasa. Kezalimannya 400 tahun. Bukhtanasar 700 tahun. Baru dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Bani Israel membunuh para anbiya, dihantarkan raja Bukhtanasar yang kerajaannya 700 tahun menghukum kepada Bani Israel. Dakhal Baitul Maqdis. Baitul Maqdis dikuasai oleh Bukhtanasar. Hasaraha, dikepung, dikawal, dikontrol. Sehingga menjadi korban pada ketika itu 70.000. Dan dicabut, dirampas perhiasan-perhiasan Baitul Maqdis. Untuk dibawa perhiasan-perhiasan Baitul Maqdis ini dibawa dengan kendaraan beroda yang ada rodanya. Kendaraannya saja ada berapa ini? Sampai walhasil. Jumlahnya cukup banyak. Qultu, seorang bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kan Baitul Maqdis aziman?" Adakah Baitul Maqdis waktu itu adalah satu negeri yang agung? Ajal, ya, yang membangun adalah Nabi Sulaiman bin Daud. Dibangun Baitul Maqdis daripada perak, intan permata, daripada yakut, dan tiangnya itu daripada emas. Diberikan oleh Allah keupayaan kepada Nabi Sulaiman untuk memerintah tenteranya untuk membangun Baitul Maqdis daripada perhiasan-perhiasan itu. Itu yang dikatakan Solomon Temple. Dicari. Ya, dulu pernah wujud. Itu dalam Quran akan diceritakan masa Ratu Balqis masuk ke istananya Nabi Sulaiman. Sampai diangkat dia punya kain, luar biasa. Luar biasa. Itu yang sedang dicari sekarang sebagai Solomon Temple. Walaupun sebagian orang mengatakan sudah tidak ada wujud lagi karena dimakan oleh masa. Kemudian katanya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad
Fasara biha Bukhtanasar hatta nazala bi Babil. Dikuasai oleh Bukhtanasar sampai ke kawasan Babylon. Fa aqama Banu Israel fi yadih. Banu Israel berada di bawah kekuasaan Bukhtanasar selama 100 tahun. Yasta'biduhum, diperhamba, diperbudak, diseksa, ditekan oleh orang-orang Majusi yang dipimpin oleh Bukhtanasar. Apa sebabnya? Sebab mereka pembunuh kepada para nabi. Bani Israel itu sendiri. Kemudian setelah 100 tahun ini Allah Subhanahu wa taala kasihan kepada mereka, dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala salah seorang daripada keturunan raja Persia bernama Quraisy. Wa kana mu'minan. Raja ini yang beriman. Walaupun dia dari Persia, daripada bangsanya Bukhtanasar sendiri. Dia yang menjadi penyebab keselamatan Bani Israel yang diseksa selama 100 tahun. Siapa yang hantar dia nih? Allah Subhanahu wa taala. Dihantarkan daripada orang dalam. Itu raja Persia yang bernama siapa itu? Allahumma shalli ala Muhammad. Yang dihantarkan surat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kisra. Ketika dapat surat Nabi, dikoyak surat Nabi. Maka kata Nabi, mazzaqallahu mulkah. Semoga Allah juga mengoyak kerajaannya. Masa Nabi berkata demikian, Allah Subhanahu wa taala hantarkan anaknya raja Persia membunuh kepada bapaknya. Sehingga bertukar kerajaan. Dengan disebabkan itu berlaku salah seorang raja Persia yang menguasai Yaman masuk Islam. Disebabkan Nabi beritahu, aku punya Tuhan, beritahu kepada aku, kalau Tuhan aku sudah bunuh Tuhan kamu. Tuhan aku sudah bunuh Tuhan kamu. Yani maksudnya berlakunya pembunuhan kepada raja Persia. Di mana Nabi bercakap waktu itu? Nabi bercakap di Madinah. Persia di mana? Berapa kilometer jarak antara Madinah dengan Persia waktu? Belum ada internet, belum ada WhatsApp, belum ada live streaming, belum ada apa-apa masa itu. Daripada mana Nabi boleh tahu perbuatan yang berlaku di Persia pada saat itu berlaku, pada saat itu juga Nabi beritahu. Ketika dicek oleh badan Raja Persia yang berada di Yaman, dicek bila Nabi cakap dan bila berlakunya pembunuhan, sama hari, the same time. Kata badan ini bukan orang biasa bercakap begitu. Badan masuk Islam dan juga beberapa orang yang lain pun masuk Islam ketika diberitahukan demikian oleh baginda Rasulullah SAW. Alhasil tidaklah mana-mana qarya yang zalim yang dibinasakan oleh Allah, melainkan ada waktunya. Tidak akan cepat atau tidak akan lambat. Bila tiba waktunya pasti akan berlaku. Wallahu ta'ala a'lam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan dan pertolongan kepada saudara-saudara kita di Palestina, insyaallah. Fi Gaza khususan ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala perdengarkan kepada kita berita yang menyenangkan kepada umat Islam secara keseluruhan. Dengan kemenangan dan keselamatan kepada saudara-saudara kita di Palestina. Amin, amin.